Dalam kehidupan hari-hari kita. Jangan menilik kepada dua bahu. Ha, meunong si belek, belek bukan lé droe, ada kalon-kalon droe. Tak macam tenang. Hai kadang tu bahu nyoe, kadang tu bahu jih kan. Ulôn taduek ikeue ngon. Harus peduli ngon. Wala tuktsirul iltifat, bèk lé berpaling-paling. Ulôn di dalam taduek ngon. Nyan fokus ngon. Sabab bèk lé taduek ngon gob, hana tapeureumeung, lalu takalon keunoe, takalon keudeh, nyan ka deuh hareuga diri gob. Nah, penting lé tanyoe jak pakat duek-duek peugah haba, lé maséng-maséng lalong HP. Bukan jih nyoe mandua lalong, nyoe sidroe hana. Kan ngiek-ngiek nyan sidroe. Ya? Dia dah jak hon, jak bertamu uroe raya, jak silaturahmi uroe raya. Rot keudeh duek maséng-maséng, HP droe jih nan, Facebook jih nan. Buku buet dak duek nan jiôh ngon toh saban. Ha, hingga uroe nyoe ka lagèe peugah lam kitab. Idza iftaraka ijtama'a, wa idza ijtama'a iftaraka. Asai kamoe sapat, kamoe pisah. Watèe meupisah, barô meusapat. Watèe jiôh-jiôh nyan ka peugah haba, ka SMS, ka chat, chatting. Watèe ka tok, peugah haba ureueng laén. Peugah haba ureueng laén, peugah haba ureueng laén, dua keudroe. Ini hana peugah haba habéh keudroe. Na ureueng peureulèe keuneuk peugah haba ngon hawa, peugah haba, reuloh ngon ata nyan. Nyan lah agama han geubi lagèe nyan. Putôh silaturahmi. Tinggai dia pakai hai tak duek lom na that jago. Pun dah duek kah lom HP rau, kubu rau, keunan tinggi. Lom tu lain. Tinggai putôh silaturahmi gara-gara nyan.